Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste lamenta ho sidadaun ida hakotu iis iha sala detensaun polísia iha Komandu PNTL Munisípiu Dili. Lamentasaun Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste fó sai liuhusi konferénsia imprensa iha Caicoli, Dili, sesta-feira semana ne'e. Tuir ofisiál advokasia FONTIL, Jorge Madeira, sosiedade sivíl konsidera komandante PNTL Munisípiu Dili la iha kapasidade kontrola membru PNTL ne'ebé halo servisu iha tempu matebian José Bernardino de Jesus Soares hakotu iis. Organizasaun sosiedade sivíl konsidera Komandu PNTL Munisípiu Dili la iha kapasidade para kontrola membru sira ne'ebé halo servisu iha tempu ne'ebé matebian hakotu iis. Matebian ho naran José Bernardino de Jesus Soares hakotu iis la iha sela detensaun, maibé hakotu iis fali iha casa de banho. Ami, sosiedade sivíl ninia ezijénsia, ami hakarak husu ba Ministériu Públiku atu delega kompeténsia ba PCIC mak atu bele halo investigasaun. Tanba PNC ho PNTL hanesan. Entaun husu delega kompeténsia ba PNC bele halo investigasaun. Segundu, ami lamenta no ami husu tanba saida mak matebian hakotu iis la ho uniforme ne'ebé hanesan detidu. Matebian hakotu iis hanesan fali ema baibain sira mak hakotu iis. Terseiru, tan ami husu ba PNTL Munisípiu Dili tanba saida maka Tali bele mosu fali iha sela detensaun. Tanba sela detensaun ita konsidera hanesan fatin konfidensiál, ka fatin segredu atu halo prosesu. Terseiru, ami husu ba Komandu Munisípiu Dili, ka Komandu Jerál PNTL, atu loke investigasaun ba membru sira ne'ebé halo servisu iha tornu ba troka malu horisehik. Iha troka malu, i tuir Dekretu-Lei númeru 16/2009, sira la obedese, membru sira troka malu ne'e, la hatene dehan saida, saida, sulan hela ema mós sira la hatene, ami husu halo investigasaun ba ida-ne'e. Ami husu ba Primeiru-Ministru, hanesan mós Ministru Interiór, atu demite imediatamente komandante PNTL Munisípiu Dili. Sosiedade sivíl konsidera inkapasidade tanba aktu ida-ne'e hanesan omisídiu, omisídiu agravadu ne'ebé akontese iha ninia área jeografia rasik ninia servisu. Sosiedade sivíl husu ba Komandu Polísia Dili atu suspende membru sira no halo investigasaun kle'an. Entretantu, tuir Diretór AJAR José Luis de Oliveira ba jornalista sira iha Dili, husu atu prosesu kazu ne'e ho sériu ba oin no identifika kauza joven ne'e mate. Solidariedade ba korpus sira ko be solidariedade malu, depois taka fali justisa, ne'e la. Jadi tenke ba atu verifika duni. Se ne'e suisídiu ka omisídiu. Maibé suisídiu, omisídiu, hotu, mai ha'u deskonfia nafatin de'it polísia envolve. Biarpun ne'e suisídiu, polísia ne'e envolve nafatin, tanba sá mak Tali ne'e iha laran. Tanba sá mak Tali ne'e. Baibain, kuandu tama iha sela ne'e, ita labele lori buat ida ba laran. Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba ami mós pengalaman tama iha sela polísia ona. Polísia ita-nia ne'e, ami tama ona. Ne'ebé ami hatene, sasán hotu hasai. Agora, tanba sá mak Tali ne'e iha laran. Ne'e mak ita-nia. Será que polísia mak de propózitu husik hela Tali ne'e iha laran? Mas se husik hela Tali iha laran, mas sira mak halo, motivu sira mak halo, labarik ne'e bele tara an. Ne'e kuandu iha buat ida motivu ne'ebé ke forte, nia hanesan hanoin labele ona mak nia tara an. Mas se no kazu ha'u haree ba prosesu ka, no mós ka krime ne'ebé ke nia komete, la iha razaun atu nia bele foti to'o desizaun ida ke atu suisídiu. Suisídiu an ne'e, oho an, la iha razaun. Sosiedade sivíl husu ba parte relevante tenke loke investigasaun, tanba kazu ne'e importante relasiona ho integridade no konfiansa públiku iha instituisaun polísia. Reportajen Marquita da Silva, Aguida de Jesus, Televizaun Timor Post.